Lungdam ei. Tuni taka i ngaihkhop dinga kong teelna mun hong sim ning inah i tut ma inah, ken den ciang a kikal lakah a hun a tun ciang ci ni inah, Dimnu tomcik khat, pate tawh kisai ama pa tung pana a sin ci ni inah, tua a gen dingin ken hong sam ning inah, Late nambat 128na sung hong sim ding hing. Topa zahtakin ama thu a zui mi khempeuh thupha ngah mi ahi hi. Na khut tawh na sepsa thaman na ne dinga, na lungdamin na mavang ding hi. Nangma inn sungah na zi in a gahpha mahmah lenggui tawh kibang dinga, na sabuai kima na tate in olive no dawng hilhelh tawh kibang ding uh hi. En un, Topa a zahtak mi tua bangin thupha kipia ding hi. Topa in Zion panin nang thupha hong pia henla, na nuntak tawntung Jerusalem nopsakna mu ta in. Na tute mu dingin hong siam henla, Israel tungah nopna om ta hen. Pa Pasian in a kammal ei a dingin gahpha nuntakna ahi dingin thupha hong piaksak ta hen. Na tu kik uh le. Thumapi danin a tam lo cik hong gen ning inah, den inah upaten khaici hong tuh ding vai hong hawm a, khaici hong tuh khempeuh Topa min tawh Topa inah note thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah tutung hiah siate, Sia Lian San ahi zong, tua ciangin ah Sia Mung Pi ahi zong, kikholhna nuamsa mahmah hi ung cih ko zong, giahna, khawlna, nekna, dawnna, tua ciangin ah biakpiakna, a diakin ah worship team te, music team te, Zomite biakinn tulai in ah a nop mahmah khat pen biakpiakna, Topa tawh kizopna limtakin ah kihanciam ciat ahih manin ah kong paipaina uh ah tua in ah tha tampi hong guan a, lawpna tampi hong pia ahih manin, kei ken bel Pasian a dinga i kah theih laiteng mawhna a dingin kikap lo ding ahih man, Pasian a dinga i aw neih teng, i ot laiteng, thudang a dinga a man lo, a gina lo a awng lo ding ahih manin ah tua mahmah zong manpha sa in ah lungdam hi ung. Den in ah Aimungte innkuan pulakna om a, amau tawh ko innkuan ci ni in ah, tua innkuan nih pen ko 2011 khawng pan a a kizom hi in ah, thungetna tawh ko zong ka na zop uh, amau zong thungetna tawh hong zom den innkuante ahih manin, ka kimuh pah loh hang un ah ka om omna uh ah a kiphawkte hi in ah, Thangboite innkuan i muh leh, tua ciangin ah Doctor Zam Khaite in ah, ko zong Baltimore ah EBC pawlpi ah beisa kum bangzah hiam lai in ah hun va zang in ah, amau inn ah giakin ka laibu tam peuhmah in ah ka giahna lak uh ah, inntung lam a laibu a man ah library zong hi kawm, inn zong hi kawm in ah, kei tuate lak a ka om ciang nuam a sa mahmah hi in ah, ka sim pah loh hang laibu khawng velvel leng nuam a sa in, singlamteh bek velvel nuam lo in ah, laibu zong a velvel nuam pawl ka hih manin ah, tua hamphatna na tang kha hi ung. Tuni in ah upapite a kipan numei makaite, khangnote, note in ah i hun zatna a kipan maban ah kalsuanna, Topa sungah kal na na suan ding uh, hanciam a na na pai ding uh, tua hong lunggulh ahih kei leh hong hansuah nuam ung. Tuni in ah innkuan tawh kisai a diakdiakin ah Late nambat 128 pen gendan nam tampi a ka na gen khat hi in ah, ahi zongin ah a beisa kum thum lai khawng in ah nupa thusinna, Catholic Center khat ah nupa thusinna ka neih lai un ah, kei a tuam a hih kammal, hih i Late nambat 128 etdan tuam khatin Pasian in ah hong pia, ka etsuk ciangin ah a hi ding dan khat, a pai dan khat mu mawk kei ve. Topa in ah a thu khat veivei i sungah hong nungtasakin, i sungah i muhdan khat hong tuamsak a, tua ahih manin tua tawh kisai ka na gen khakna mun khat le nih a om zongin ah hong gen thak nuam hing. In ah i Lai Siangtho simna pansan in ah tam lo na na en leng, hiah Dr. Billy Graham in bang gen hiam cih leh, pa hoih i cih pen a kiphat pahtakna a ngah mengmeng lote khat, ahih kei leh kuaman zong a na phawk mel lo. Ahi hangin ah a kisam pha mahmah, bangci ding e, pahtak dinga, phawk dinga kilawm mahmah ahi hi ci-in ah, innsung pa tawh kisai a bul pana tua ensuk ding i hih manin ah tua tawh i et dingin ka deih a. Tua ciangin ah US thukanna i et ciangin ah khangno, amau nuntakna a kila, ci ni in ah a kithat, amau le amau kithat, 63% a site lakah, a site a et uh ciang 63% pen pa nei lo innsung pana hong pai hi ci ei ve. Pa om lo innsung pana hong pai hi. Tua bek hi lo-in ah inn pana a taikhia maw, inn pana a taikhia a, inn nusia taikhiate, 90%-te pa om lo innsung pana hong tai hi ci ei ve. Tuate in ah hong etsak pah pen pa inn sunga i om tak ciangin tate bitna, zi le tate nopna le a khosak nuntakna dinga mungpi hih dan, tua pen i lungsimah a om ding i deih man hi in ah, a ban en lai ding hi leng. Khangno ahih kei leh naupang, amau bangci ding e, amau nuntakna ah gamtatna, a gamtatna hi kei, amau ah haksatna nei ci ni in ah, cidam lohna vai-a zong haksatna nei, tuate, a gentehna-in autism kicite khawng ahi zong, tuate pawl pen 85%-te zong, tua bang natna nei 85%-te zong pa om lohna mun mah pana hong pai hi ci. Numei a pong sual gawp, ahih kei leh khangno a, pasal hi ta leh, numei hi ta leh, zahmawh vai khawnga a na buan gawp, tuate zong 80%-te pa om lohna hi a. Tua ciangin high school pana drop out, sang kah to napi, ahi hanga kah paisuak lo, tuate zong 71% pen pa om lohna hi kici hi maw. 71%-te zong pa om lohna pana hong pai ahi uh hi ci. Hihte statistic ci ni in ah, tua thukanna in ah hong etsak nop, hong muhsak nop pen, inn sungah pa a om tak ciangin ah inn bangzah takin ah kho a, nopna bangzah takin ah pa in ah puak hiam cih tua et dingin i deih mana kong koih hi a. Hih lai-ah kong koih loh khat pen, nute tawh pa biakinn ah hong kikhop gige a, pa a kikhop kei leh tate in ah kum 13, 14, tua nuai teng ciang a nu zui a, ahi hang 13, 14 zawh ciangin kikhawm nawn lo lel hi cih tam mahmah hi ci ei ve maw. Ahi hang pa tawh a neu a kipat mah hong kikhawm khawmte, tuate pen kum 14, 15 zawh ciang a kikhawm lo a om hangin a kikhawm paisuak tamzaw thamtham hi cih zong mu ei ve uh a. Tua ahih manin kikhopna vai bek ah zong ko kiangah thugen minthang ka nei uh, amah bang Tedim pau khawng tawh thu gen thei leh ci pak leng, zat dinga a manpha mahmah, Reverend Doctor K. Khai Za Kham, aman ah bang gen hiam cih leh, tulai i pawlpite ka et ciangin meigongte biakinn tawh kibang ka sa hi ci e. Biakinn sung ka et tak ciangin meigong bekbek om hi leh kilawm ka sa hi. Pate koi a om hiam ci ei ve man. Pate koi a om hiam? A si a mang hi lo. Bang dinga hong kikhawm lo, bang dinga biakinn tung lo hiam ci-in ah tua thugenna nei thei hi. A ban en ding hi leng, zatui khamtheih khawng mah tawh a na kidiah khangnote lakah 75%-te mah zong pa om lohna inn hi a, tua bek hi lo-in ah thong sunga khangno thongkia, tuate zong a ket ciangin ah 185 pa, pa nei lo ahi uh hi ci. Tu laitakin America ah hih kei a ka statistic tawmkhat zekai zaw deuh mai thei. Tu kum, kum khat kum nih sunga hi loin kum thum lama ka lak hi a. Tu laitakin America ah inn, hih inn ah, innte ah 43 maw, i 43 ah a pa, 43% ah pa om lo kici. Cihnopna a kim khat phial ah pa om lo, a si hi lo. Ahi hanga a nusia, a zite tawh kituak lo ei, bang tuak ei, amah pusuakin tua bangin a om innsung tampi om hi. Tuni-in ah hih inn, hih bang i et tak ciangin ah mi khat nuntakna a hoih ciangin tampi lawh a, mi khat nuntakna a siat ciang zong tampi mah lawh ciat hi. Khangno lai-in ah ama nuntakna a na kikem siangtho pah vilvel i cihte pen in ah amau nuntakna bek na kem siangtho loin a ta dingte, a tu dingte, hih ci-a kigen ahi ve. Tuna thugenna zong gen ngei ing in ah, a pa in ah zu dawndawn henla, a nu in zong zu dawndawn ta leh, tuate nih kiteng leh ci ahi ve ua. Tua medical science in maw, zato lam, siavuan lamten a gen uh. A pa in zong zu dawn, a nu in zong zu dawn, a sisan uh zong zu om khinte a kiten uh a, ta hong neih ciang, a ta a kah ciangin zubung hawm, zu nam pen a sit maw, a zubung sit hong unla, tua naungek kap pen namsak le uh cin a kah khawl pah hi ci ve. Tua naungek pen a kah ama nu sisan, pa sisan in ah tampi ukta ahih manin ah amau a dangtakna nei mawk hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i et phat dinga i deih, i innsung vai-ah maw, i et dinga i deih, tuni-in ah tam lo khat khit khat na gen ni-in ah, i Lai Siangtho simna mun pen Israel mite in kitenna neih ciangin a kiteng sak dingte in a sim hi loin a kiteng ding nupate in a simna mun zong hi a. Amaute in Late nambat 127, Late nambat 128na, tua bang sim in ah tua kitenna, kikamciamna lutkhawm hi. I Lai Siangtho i et ciangin ah khatna a ci pah ni-in, a neu khatna bang mu i hiam cih leh Pasian cih kigelh masa hi. Ei Lai Siangtho ah Topa ci-in a kigelh a, ahi hangin Lai Siangtho khenkhat ah Topa ci a kicihna mun om a, pawlkhat ah Pasian ci-in ah kigelh a, bangbang hi ta leh Topa Pasian khatna, a neu khatna in ah Pasian a kibulphuh, Pasian in a nuntakna uh a zel numei hi ta ve, tangval hi ta ve. Tuni takin pate statistic, pate sazian tawh kisai kong gen zenzen hangin, nute zong ki-en ding hi leh, nu in ah ta a taisat cianga bangzah taka naute in ah haksatna nei hiam cih pen a ki-en lo thei lo hi. Tua ahih manin a bulpi a khatna i et dinga i deih pen a bulpi a Pasian hi. Nambat khatna Pasian hi. Ute naute, tuni takin ah ei a dingin a kisam pha mahmah tampi omte lakah Pasian mah hi a. Mipa khat in ah, mihing hoihna tampi om hi, hi mah ei, beem khat hi maw. Na hoihna pen beem 20 bang hi ta leh, a beem vive 20 bang hi ta leh, tua beem 20 pen tam lua ta in ci-in McDonald ah lei dingin van va lei sawm leng bangmah man lo hi. Ahi hang beem 20 mai-ah nambat khat a om ciangin tampi pha hi ve. Pasian a om loh ciangin beem vive hi a. Maw, i nuntakna pen Pasian a om loh ciangin beem vive na hi a. Ahi hang Topa hong om liantak ciangin man ta mai ve ei zong. Manpha hi hang. Ute naute, i nuntakna a suk a to a, mawhna in ah hong sukzuak, hong suk kaihtoh dingte kihi lo a, manpha mahmah nang nuntakna zen. Ute naute, tua hangin a kidek Pasian zahtak a kikem mi pen in ah Pasian bulphuh a, Pasian nunta ama limla a, a tomin gen leng. Hih tu laitaka i leitung pen, en tua i zat leitung ci pak ni in ah, i khuavan nuai pen i et tak ciangin ah, aksite bangzah takin tam a, tuate in ah i ni kima pai diamdiam ei ve. Tua i ni center hi a, i ni kima na pai hi in ah, nidangin leitung pen om hithiat a, ni a pai dan a kimu hi. Ahi hangin science in hong et et ciangin ni pen in ah, ni pen na vang lian mahmah in, ni pen na gol mahmah in, tua ni kimah a kipai na hi a. Tua mah bangin i pai manin khuavak kingah a, tua mah bangin ah i nuntakna pen Pasian naih kima in a pai tak ciangin maw. Ko kiangah ulian tun bel pension ta in ah, Post and Telegraph lamah ulian a zasang mahmah. Amah in ah bang gen hiam cih leh, MA sin a, university a ka om lai-in ci. Tua ka monu Rodi pa pen, Doctor Enza Sian pen, amah zong MA a sin lai hi in ah, Doctor Sian Pu pen a tangval lai pek mah panin ah a hanciam khat hi a. Doctor Sian Pu pen zing nai 9 in ah breakfast nek zawh ciang nai 10 ah kikhawm dingin ong zawn ci ei ve tua. A ulianpa min gen dah ni in ah, ong zawn in ah ka hostel panin ka zui hi ci, nai 10 kikhopna. Tua nai 10 pen 12 a tawp. Nai 1 a kikhop nading a om delhpih leuleu ci. A tua nai 1 kikhop pen nai 2 le lang a man. Nai 2 le langa a man zawh cianga nai 3 le a langa a kipan ding Evangelical Union sang naupangte kikhopna pen ong delhpih leuleu in ah, tua nai 3 le a lang pan nai 5 a tawp in ah, Nipi ni a mun thuma ka kikhop zawh tak ciang sun an ne nai lo ci ei ve. Ka lu bang vai zel hi ci. A hiang a man a gen thupi ka sak mahmah pen Doctor Sian Pu ka na zuih zuih pen manpha tak ei. Na zui kei leng koi gam tung ding ka hiam cih thei keng ci ei ve. Ka lawmte a kikhawm lo teng pen ulian cih thadah a luang uh zong, a pumpi uh zong muh ding om nawn lo a. A hiang mihoihte mah tawh i kikholh ciangin ei nuntakna tampi hong lawhin, Pasian itte mah tawh i kikholh ciangin ei nuntakna maw, innah tampi metna ngah hi. Ute naute, Abraham, Lot, sum le pai bekbek a theipa Lot nangawn innah Abraham tawh a kikholh sung khempeuh lawhcing ahi ve. Khalamah Lot bangzah takin thuk hiam cih tel kei hang, thuk het lo kha ding hi. Ahi zongin Abraham tawh a om laiteng khempeuh a khalamah tua Abraham khamipa vangin Topan thupha na pia hi ve. Tunin zong no zong na na et ding uh a i deih, na kikholhpih uh, na kinaihpihte un ong lawh teitei ding hi maw. Tua hanginah puan bekbek a gengen khat tawh kikhawl leu cin maw. Puan vive mah, na mang nangawna puan mu ding nei ve ua. Maw, Nipi ni pen puan zuak nadinga zong a hoih khat hi kha cei. Ei mite US khawng i tun manin inn lamah, cininah Kawlgamah, Mizogamah, Lamka khawngah siamgante manlahsak mahmah lel hi ve. Bang hang hiam cihleh i numeite koi a lai hiam khata ka thugenna uh ah a siapa innah bang gen hiam cihleh, tulai nute pen ci zezen phot. La pawl sak ding hong neih nak uh leh uniform ci den mawk ci e maw. Nute pen la sak ding khat hong neih nak uh leh a zan mah a silh pen uh bang a lui hita ci dep ci e. A lai America tung Zomi nupite zong na dawmsan lo ei dan ve. Tua ahih man tuninah kong gen nop, i vei, i lungsima om pen kigengen ahi ve. A gengen uh na ngaihngaih leh Pasian tawh a kinaihte nuntakna na na delh le bel na na belh le bel nang zong metlawh teitei ding na hi ve. Tua ahih man khatna Pasian maw. Tuni takin a tua gen nuam hi hang. A nihna mipa. Mipa hong ci ziau ka hi ve. Bang hang hiam cih leh Topa a zahtak mi, ahih kei leh a zahtak mite khempeuh ci ei. Khat bek hi loin, a hiang tuni takin ah innkuan thu gen nuam ahih man mipa cih ciangin hong koih ing in ah, Pasian a zahtak mipa, Pasian thu a zui mipa, Pasian sungah a lungdam mipa, a Lai Siangtho, Mikang Lai Siangtho tang leh ding hi leng, Topa kammal a a gamtapa, Topa kammal zui-a gamtatna a a neipa ci leng zong kikhial lo ding hi. Tua pen thupha ngah mi ahi hi ci. Thupha ngah, ute naute, Lai Siangtho sungah tua lai-ah a kammal en leuteh thumvei omna mun om a, pawlkhat ah livei kizang hi. Thupha ngah kideih napi Pasian kammal ah kigamtang lo thei. Maw, tua hamphatna i ngah nadingin ah tua Pasian kammal sung mah gamtat ding hi. I Lai Siangtho i et tak ciangin Topa zahtak le ama thu a zui mipa. Tuni takin tua bang kisam mahmah in, khang hong paito dingte ah zong kisam a, Topa min mah tawh biakinn a zuan tangtang, Pasian a buan tangtang, thu a na ngen tangtang. Khangno lai-a kipat a cihtakna mah tawh Pasian a na delh a, Lai Siangtho bu mah ama neih ding a na nei a. Ute naute, a Lai Siangtho bu khawng lei lo in ah, laibu dang tampipi man zong kilei thei hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho bu mah nei a, Topa thu na kan a, pil nading tampi om in US pen. A diakdiakin hih lai kong tun ciang ken hampha kong sak pen ahih leh, en i lei zo kei zong pil nading tampi kawm theih om ahi ve, va sim theih zong om ahi ve maw. Hih lai-ah kumpi pen hoih ahih man aw puah nop cih taka hong puah nuamin ei bel a puah ding zong ki-ut zo lo zah donga om ahi ve maw. Pawlkhat bangin ah bangci na hi ua, tua ELS kici hia, Mangkam sinna hia, tua. Ok. Mangkam sinna pen kumpi in ah deih khop mah a, a siam dinga hong hanciampih in, ei bel tua lamlam zong ngaihsun man lo e. Zomite pen i khut mah tawh sem pah lelleng. Tua nupi khat bangin ah kum 10 ka sem ta in very good ka thei ta hi ci e maw. Tua ahih man very good ciang tung ta hi leh bel sau mahmah ta in ah, bangbang hi leh tuni taka i gen nop tak pen dangtak leng ut kei ve kei. Pasian ah zong dangtak ni, pilna ah zong dangtak ni maw. Na tunna ciang uh pan dangtak un. Sia Thawng No i a bawlkhiat bekbek laibu teng zong nei eu au mawk leng pil nading tam mahmah hi. Pau dang na theih kei uh leh zong Thawng No in a bawlkhiat, Tahan a Sia Thawng No bawlkhiat, a publish mi a a gelh ahi zong, tua teng khempeuh a lei zo lo dingte na hi ve uh a taktak a. Lei zo lo ding na hih manun ah hanciam un, sim un, thei sawm un, ngai un. Ute naute, tomcik sung bek kinungta dingin, kei bang tun ka nuntakna banga ka kum ka et ciang tam sim nuam lai ka hih ciang ka kum, ka dam kum ding pen le ka mithat dan khawng, ka sim zawh dan, ka tut zawh dan pen pammaih a sa khin ka hi ve. Bangmah thei om se lo a nuntak hiauhiau mawk pen pammaih luai. Ei a pen maw, a pammaih dan tawmcik khat gen leng. I khuak pen, i khuak pen Pasian in hong piak khuak pen tampi theih nading a hong piak hi. A statistic ci ni in ah, bangzah a hat hiam cih hong pasal tungah a zamtak ciang, a pasal gamtatna muanga hong zamtak ciang gah pha hi ve. Tuni takinah Pasian mipa a gahpha nu, a gahpha zi, a gahphatna pen, ute naute, sumbukah ci lo, shopping mall ah ci lo, na inn sungah ci. Tuni takinah nute, ahih kei leh numeite gahphat nading masa pen a pualamah gah kei un kici lo hi. Ahi hang gahphat nading masa pen ahih leh inn sung ahi. Ute naute, ta neihna a gahpha cih bek hi kenteh, gamtat pha a gahphatna, ama nuntakna pen aman khangsak thei, metsak thei, pungsak thei. Tuninah tua bang nuntakna, tuni takinah tua bang en ding hi leng, aw, i inn sungah nute zong a zam dimdem, a gah pha mahmah lenggui lim tawh laka, inn sunga dingin etlawmna hi, inn sunga dingin taksap kicinna hi. Tua bang nu, tua bang numei pen mi manpha inn sungah Pasian a let pen ciang, Pasian thu a pa in hong zuih tak ciang, a zi zong hong gah pha a, tua gahphatna sungah amaute gah pha khawm thei. Tuni takin i nupa nuntakna ka zi a tun nading tan a tun nadingin, kei ka tun nading tan ka tun nadingin ah tui kibuak tuak hi. Kam tawh thupha kipai a, kibuak thei a, kihansuah thei a, ahih kei leh thu kingetsak thei a, gahphat nading tua bangin ah a tuamtuam na na om hi. Hih lai-ah zi gahpha. Tua ciang a banah en ding hi leng tate thu hong gen hi. Pasian om a, mipa om a, tua ciangin a zi gahpha a, tate pen na sabuai kimah cici ciat hi. Lai Siangtho khiatna khenkhat i et ciangin sabuai kimah cih ciangin khatna an ne khawm hi unteh kici. An nek hun khat nei khawm hi unteh. Focus on the Family ten zong tun a gen khat uh pen, America ah khatvei zong an ne khawm vet lo innkuan le khatvei beek nitak an peuhmah hiam a ne khawm tangtang inn pen kibang ngei lo hi ci. Hih lai pen an nek khop lohna gam hi a, sep hun kuan hun kibang lo ahih man, zi tun kik hun kibang lo ahih man, ahi hangin khatvei beek ni khatah an a sawk khawm a, sabuai kima tu khawm a a om innkuan pen kizopna na hat zaw hamtang hi. Kitel deuh uh hi. A vai uh kitheihpih uh hi. Midang ahih kei leh a vai telpih vet keng cih ding om loin, a hang bel an nekna sabuai kim mah kikholhna zong hi a, khat le khat kitelna zong hi a, khat le khat kizopna zong hi ahih man sabuai kimah. A nihna, biakpiakna hi kha inteh kici. Hih lai-a sabuai kimah cih ciang innkuan kikhopna zong nei khawm uh hi inteh. A pa tawh, a nu tawh, a taten tukhawm liliai-in thu na ngen khawm uh hi inteh. La na sa khawm uh hi inteh. Ko ka tate uh neu lai-in ah Jesus in the Family, Happy Happy Home cih la tom pen, Jesu innkuan sung om ciang innkuan sung nuam hi cih la sa den kai ve ua, la khat. Tua banah a mikang la pen tamsa zaw kai uh ciang, ka nu bangin, tua kei nu bang pen a khuak hat mahmah in ah, a mikang la teng zong lot ngah gai khin e. Sa khin thei lele, a gelh om se lo a, sa khin thei lele. Tua bangin en ven ka tenna cih bang, ong than tung, Topa hoih hi, Topa lian hi cihte pawl pen ko inn sungah kisasa e. A tungin kei guitar tumpa hi in ah, tua zawh ciang ka tapa uh Daniel in hong khekin, tua zawh ciang tua Tosi pen in hong khekin, i nuntakna ah la i sak khop theih, thu i nget khop theih, tua kankana nuam a manpha om lo hi. Tuni takin zong ute naute, sabuai kimah tukhawm thei innkuan, a pa in ah Pasian thu zui bek hi loin na gamtatpih ahih manin ah, a zi zong gah pha a, a tate in zong tua Pasian kammal kim mah Pasian an pen, Pasian thu pen an nek bangin na um a, na ne khawm a, maw, innkuan devotion, innkuan ki-apna nei khawm a, innkuan a thu ngen khawm a, tua banga a om innsung hi. Tuni takin tua in ah na lianpi sai. A ban en ding hi leng biakna tawh kisai om hi. Zion ah, ahih kei leh Jerusalem ah ci. Zion, Jerusalem cihte i phawk ciangin biakpiakna mun, kikhopna mun, mipite tawh Topa biakna mun lam kawk hi. Ute naute, Israelte in ah kum 2000 sung khawng gam a neih loh sung uh in ah bang na kici uh hiam cih leh, Israel le Israel mi gamdang ah, Europe ah bangah a kimuh uh ciang, aw nang zong Jew mi maw, kum kik ciang Jerusalem ah kimu ni ei, ci-a kikhen ahi ve ua, kimangpha khakna pen. Kum kik ciang Jerusalem ah kimu ni ei, ci toto in Pasian in a tawptawpna gam pia e. Lametna tawh nungta e maw, piang thei vet kenteh kici loin, kum kik ciang Jerusalem ah kimu ni ei, Pasian bia ni ei, Pasian innpi ah, Pasian khuapi ah, kilemna, nopna, daihna khuapi ah Pasian bia ni ei, ci-in ah kisam uh hi. Topa biakna, innkuan a i sabuai kima biakna pen khat hi a, ahi hangin paikhawm a, a biakinnpi ah va pai a, midangte tawh biakpiakna pen, tun zong Covid om zawh, hiah ei Zomi sungah bang a ci diam thei keng in, mikang lak khawngah Covid om zawh kikhawm tawm lai veve ei ve. Bang hang hiam cih leh Covid om sunga online a kikhawm pen a zongsang suak, a kikhawm nawn lo, a kikhawm veve, ahi hang biakinn a pai lo tam mahmah ei ve. Ute naute, online a i kikhop leh bel maw, kithawi kul lo ahi ve. 2021 kum July kha a, tua kei sepna Development Associates International kici in ah ko khawmpi nei. Khawmpi nei. Kei zong thugen khat a ong kiseh in, ken zong thugenna khat tang kha hi. Na khut ah bang om hiam ci ei ve ka gen. Mosi kianga Pasian in na khut ah bang om hiam ci. Tua khawmpi ah sun hun a discussion maw, holimna, thu kikupna a kineih laitakin ah, khatpa pen in ah, online vive hi cianga, khatpa in hih ci-in hong ci e. Tu laitak ei a tukhawm teng ding ni ci leng a ding ngam ding bangzah om ci ei ve. A hang bel puan shirt maw, puan shirt kisilh in ah, a hiang a nuai lam pen pheituam sing vive teng ki ei ve. Aw, online a kikhopte pawl pen maw, pheituam sing khawng tawh ut banga sofa tunga tu in ah, pawlkhat bangin ihmut san zaw mah lai. A thugente la khawl lo, amau a ihmute la khawl lo maw, a kikhawm bel hi bilbel. Na TV mai-ah kikhawm thei mah teh. A hiang a kibang lo khat pen, tua kong gen teng uh, Dimnu tawh tu tunga thusinna a kong gen teng uh, ko hong pai loin a gal pan gen thei kai ve uh. A hiang kibang lo ding ei ve. A hang bel mihing pen i kizopna maw, set tawh kizom thei mah hang bangtan hiam ah zakna bek hi. A hiang mihing le mihing dam maw i kici a, i kimuh a, i aw a ngaih le ngaih lo ahi zong i kimuh khop pen tua kankan a maw, a manpha om lo hi. D.L. Moody in a thugenna khat a papi khat in bang gen hiam cih leh, Siapa aw, kei Pasian sungah kei le kei hanciam mahmah ning in ah hong kikhop sawm nawn keng ei ci e maw. Amah phalbi lai ei cianga Moody a mai-ah banga mei a kicih khat om hi ding hi ven. Singkhuah khat la in ah tua pa kiangah, hih bek tawh om lete hih pen bangtan kuang ding hiam ci ei ve man. Tua singkhuah khat bek pen bangtan kuang ding hiam amah bekin a cih leh, sawt kuang kenteh. Bang dingah sawt kuang lo ding hiam? hih lai-a a dang teng tawh a kuan khop tak cianga a mei hat hi bek a. Tun zong worship te, tuni a hong lampih dekdekte, no guak in ah tua zah a kilam thei lo ahi ve. A lamdang dan. A hiang i kikholh khop ciang Pasian kha sungah khat le khat tha i kipiak tuahna hanga i nuntakna ei beka i hih theih loh tampi kitang khawm hi ve. Ki-share khawm. Tua tak pen ahi ve, tua D. L. Moody in a gen. Meising pen cih khawm leng hat beka amah bekin ah dai pah lel, mit pah lel hi. Tuni in ah kikhopna mun, biakpiakna munah a innkuan un kikhawm a, a banah en ding hi leng, hih lai-ah, a luahsuk hamphatna, na tute mu dingin cih Mangkamah legacy pen tam lo ken, ka gen sangin ah Dimnu in a pa tung pana a sinkhak, pa in ah gam a nutsiat, a pa tung pana a man ah ka pa in ah ka neu a kipatin ong sinsak. Amau unau ei mite lakah kigen ngei kei in ah cipak ni in ah, tu laitakin amau numei nga US ah om a, kong ong zin ka hih manun, a dang lite hih lai-ah om hi in ah, khat pen Mikang tawh kitengin, a dang thumte PhD a zo vive hi in, university ah professor a sem, khat pen full professor hi in ah, a nihna pen associate professor hi in, a thumna pen, no, associate hi in, a thumna pen assistant professor sem hi un ah, Doctor Mungpu pen Africa siavuan maw hi in ah, amau PhD, a monu tawh simkhawm ding hi leng, amau inn sungah PhD li om in ah, siavuan khat zong om in maw, doctorate i cih ding tampi om uh e. In tua a pa hang vive hi cih, amau inn sung teci panna, tua luahsuk thupha, hamphatna luahsuk, na tute tan mu dingin Topa in hong siam hen cih pen a kiluahsuk hi. Tua gen dingin amah na na sam ni. Lungdam ei, Topan hih bang hun manpha hong pia, teci panna ding hun manpha hong piak manin lungdam, Topa min ka phat hi. Ka pa pen tagah a khangkhia hi in, a min Sin Thang hi in, Tonsing. Amah dam lai-in kum 89, kum 29 lak hi ding hi in, a kum pen kiciamteh lo ahih manin. Tua amau unau pasal li le numei nih hi in. A dang a sanggam tengin sihsan khin, ka pa bel dam lai-in Lamka om in. Amau Kaihlam kici singtangah khua khangkhia in, tua a neu lai un a nu le a pan sihsan in tagah a khang uh hi. Tua ka pan hong hilh thei zel pen, a neu lai-in lai siamna pilna pen lunggulh lua, sangkah nuam lua ahih man, mi inn khawngah nasem in, mi bawngcing in ah, tua bangin sangkah in tan 8 tan kah a. Tua khit in Kawlgamah amah zong, Kawlgam pana tua lai-a galkapte gamdangah UN hi mai thei maw, America khawng ciah thei cih khawng a na za hi ding. Tua a pai theih nadinga aman zong a lawmte tawh Kawlgam va pai in, ahi zong America ciah sangin ah sakol khawng kemsak uh ahih cianga, sawt om loin hong pai kik in ah India pharmacy hong sin hi. Pharmacy hong sin in ah zato, zatui zuakna hong pan hi. Tua amau ko unau pen giat hi in ah, khat in pasal nih le numei guk hi in. Pasal khat in hong beisan in a tangval khit nung in ah, ka neu a pana, ka pa pana gam ka luahsuk, ka et kik ciangun, ka unau a ka kiho ciangun, kei nuntakna pana ka muh, ka sin pen nga ka gelh a. Khatna, laipilna pen thupisak hi ka pan maw, ka neu a pan numei a tamzaw, tua hun lai-a 1980, 70s laka numei pen mi a kici in maw, mi a ding, mi inn a lut ding ahih ciah, numei pen sang tuah zah a kikahsak lo inah pasalte kithupi sim zaw a. Pharmacy ah ka neu lai un ka pan sangin hong kahsak a, numei pasal khen tuam loin hoih taka siamna pilna tua pen hong hanciam un. Na go uh zi pasal na neih ciangah inn lo lo hong kengsak lo ding, na siamna na pilna pen tawh hong ciahsak ding. Tua hileh na paipaina nungta ding, nungta ding na hi uh ci maw. Meikang patau in zong a beisak theih lo pen siamna pilna hi hong ci thei zel e. Pharmacy ah ka pa ka huh zel ciang uh a, ei lam upate khong pai zel, Pa Thang aw, cin. Bang hanga na tanute pen sanginn hoih a koihsak, kahsak na hiam, boarding school, Catholic boarding school khong a hong kahsak e. Tua pen bang hanga kahsak na hiam, amau mi a ding hi lo maw, na sum le pai khol zaw ve ci e. Ka pan ken tanu tapa khen tuam lo, amau pen a hoih penpen mah kahsak ut. Kei support tan, kei hih ngap, kei hih theih tana tua sang kahsak nuam, a pilna siamna mah a neih ding deihsak ka hi uh ci. Tua ka pan ka et kik uh ciang ka unau a ka kiho uh cianga ka pan gam khat hong nutsiat pen pilna maw, hong hanciampih, a hoih penpen mah hong pia amah huhna. A nihna ko ka unau a, sangkah, tua sangkah in tua holiday vacation khong kong pai uh maw, ai ke inn lamah ka kah lai sangkah tawp cianga pharmacy a khawl in ka pa pen huh thei kei ve uh a. Zatui zuakna tua pen a huh thei in ka pan, ka mangngilh thei lo ka neu a pan, sumkoihna tua lai singkuang sumkoihna, ka muh teng a van zuakna teng, zatui a zuakna teng sumkoihna singkuang wooden box khat nei in. A kiangah yellow box khat nei ei ve, Intraquinol khangluiten thei dih hi ve cin. Sungtholh khawngah Intraquinol damdawi a kikoihna tua khat koih in aman amah a huh peuhpeuh ci ni, zatui ina a huh peuhpeuh. Nitak lam, banga zato in ci ni, pharmacy pen ka khak uh cianga sum pen kisim zel ei ve, bangzah tuni a kizuak cih pen. 1000 bang ka zuak uh leh ka pan sawma khat pen zatui pen a leina zah a veka kithei ditdet lo maw, a met tamzaw tawmzaw om thei ei cia. A kibang inah 10000 a kizuak leh damdawi pen 10000 zah a kizuak leh 1000 pen sawma khat pen 1000 pen a met hisak inah. Tua sawma khat pana, Pasian sum ding cinah yellow box ah 1000 a met ahih leh sawma khat pen 100 hong koihsak den ei. Nisima ka pan tua dana hong koihsan in. Tua ka unau ka giat uh a ci ni sagih a. Tua neu pana ka pan hong sawma khat na piak ding uh ahi cih pen hilh kul lo. Ka sisan uh a bang ei. Ci mai ni ka paipaina uh ah tua pen kuamah sawl kul lo a Pasian a di namba khat sawma khat koih ding cih pen ka pa pana gam ka luahsuk uh. Tun ka tate ka hop sawn uh maw. Amau zong sawl kul lo a sawma khat pen Pasian a hi cin pe lianlian thei. Tua pen nihna hi maw, gam ka luah. A thumna ka pa pen thudik thuman hi maw. Khatvei pen kei, ka pa pen an ne a pai. Kei zong kum 8 kum 9 lak hi mai thei. Tua pitek khat singtang pana, ci mai ne khuata pana pitek khat damdawi lei dinga hong pai. Tua pen a damdawi pen bangzah mana thei nawn keng, gentehna in 20 man hi taleh. Ken tua nu pen mawlpian sim ahih cianga cia 25 a na zuak. Kei ngaihsut dana pen tua pitek nun zong bangzah mana bawi ci, 20 man pen 25 zuak, amah bangmah thei khol lo ahih cianga phamawh kei ci pian e, met, a vala met sawm e. Tua pen ka pa lungdam mahmah ding ka sak le ken ka pa hong pai kal ngak lah in, pa aw, tuni na lungdam ding dan ci e. Bang ei ta ci-in, nupi khat hong pai in maw, bangmah thei khol lo. Tua pen hih damdawi pen 20 man pen ken 25 zuak ka ci leh, ka pan tua bang na hih nawn lo ding ci e. Business i cih pen long term ahi, saupi ahi maw. Tuni a tomcik a met ding bek ngaihsun ken. Thuman thutak ding, tua hileh Pasian in thupha hong pia ding maw. Tua shortcut to success pen zong ken ci e. Tua pana i ka pa a pana thuman ding, thutak ding maw. Tua ciah shortcut zon loh ding, ei lamdawt zon loh ding maw. Lamdawt hausatna, lamdawt lawhcinna pen kibung thei hi ve. A tua hanga a man a gen bel, tua pen thuman thutak ding, tua hileh Pasian thupha, Pasian deihsakna tang ding ci. Tua mah banga hong lawhcing, ka pa pen hong lawhcing mahmah in, ko a ta teng boarding school ah hong koih thei in, tua danin ah ko ka tun nading tan hong tungsak thei. A lina amah pen nasep kuhkal kiniamkhiak mahmah ka pa pen. Neih le lam zong a na nei mahmah. Hileh zong kei mi khat hing ciah kithupisak lo. Sep ding sem, amah mah in sem, ko mah zong, a tate zong nasem dingah hong deih. No, ei officer hi lo hi hang maw. Nasem ding cin tate zong nasep ding mah, ka nasep ding uh mah hong guan in. Tua bangin ah hard working, amah pen nasep thanuam, nuam zong sa, a nasep zong nuamsa maw. Tua pen amah a pan ka sin a gam hong luah, amah a pan ka luahsuk gam khat zong hi. Thanuam ding, sep ding pen i sep veve ding. Lungdam taka sem ding maw. I sep veve ding, ut lo pipi a, maisau pipi a i va sep pen kamsiat huai sa maw. A tawpna ka pa pen tagah a khangkhia, a sanggamte tua zah a lawhcing lo. Amah bek sum le pai hileh lawhcinna pen Pasian zong thupha pia in. A sanggamte pen huh den e. Khatvei pen a sanggamte hong zin in, ka pa lamte ci ni, ka pa neu lamte, ka pa lian lamte hong zin pen ka pan huh in, a lungdam sanga ka pa tungah phun uh, heh uh, a lungkim lohna hong gen ei ve. Tua cianga kei zong naupang ka hih hang ka lungnuam lo e. Amau a pai khit ciah, pa, nang na sanggamte hih zah taka huh cina, bang hang huh lai na, amau la lungdam thei lo maw. Lungdam sa hong gensia zaw lai ei ciang, huh nawn dah ve pa ka cih leh, bawi, tua bangin gen ken. Ko tagah a khangkhia ka hi un. Tua lakah Pasian kei hong lamto in, ka sanggamte huh dinga Pasian hong lamto hi ci ei ve. Thupi ka sak maw. Amau a lungkim le lungkim lo pen amau le Pasian kikal ahi maw. Kei le Pasian kikalah ka tavuan pen ken ka hih ding hi ci maw. Tua hanga ka tuni tana a dam lai hin amah bek damin, a sanggamte tu tana nusia lo, a tute a tate kuamah nusia lo, a genthei cimawhte a huh thei banga huh. Tua pen ko a taten a thupha pen a luakluak hi ta maw. A lamdang mahmah hi maw. Tua hanga, tua bek hi lo, ka pan tua banga a huh mu ka hih cianga, a sanggamte i nget Pasian in kei hih tan hong tunsak pen ei innkuan nopsak nading bek hi lo. A cimawh a genthei, aman a sanggamte bek hi lo. A cimawh a genthei meigongte, pitekte bang pawlkhat, damdawi lei ang paite bang aman a letsonga pia zel e. Amau thupha na paih zel uh maw. Tua khong ka muh, ka mit uh a ka neu uh a pana ka muh ahih cianga, tua pen tua gam hehpihna pasal kong nei cia zong ka gam ka ken pen, ka pa tung pana ka luahsuak gam ka ken pen ahih leh, innkuan, ka pasal innkuan a dia thupha nak hi ding maw. Amah a dinga thupha nak hi ding, ka pasal a ding bek hi lo, sanggamte a ding, tu le tate a dia thupha nak hi ding cih pen. Khatvei ka pa tawh Imphal ah amau mawtaw nei cia, Imphal ah ka tute uh sangkahna ko buaipih inah amau cimawh ahih cianga, ahih leh Imphal ah kiman zaw ding ci e. Tua laibu pen kiman zaw ding ahih ciah Imphal ah ka pate mawtaw a zui inah, tua lei dinga ka pai leh ka pan bang gen e, nang zong na pasal innsungte tua zahtaka na khual lawmlawm hong ci ve. Ken bang gen ka, pa, nang sun ka hi ka cih leh pau nawn lo e maw. Amah pana i luahsuk gam khat ahih cianga amah zong pau nawn lo, a lungdam hinteh. Tua hin tuni-a ka ngaihsut ka pa nuntakna pana ka luahsuk gamte pen ken tuni-a metpih maw, thupha tang ka unau a zong ka gen zel uh hin. Tua hin tua ka lungsim uh a ka ngaihtuah ahih leh tun ka tate kiangah bang gam nusia ding ka hiam? Ka taten na nu le na pa tung pana na sin bang hiam hong ci ta leh bang a sin tam cih maw, i lungsim ah om in, tuni in ah nu le paten zong bang gam i tate adingin i nutsiat diam? Neih le lam, inn le lo pen beimang ding e. Ahi zong Pasian mah nutsiat in a dang bang nutsiat ding i hi hiam? Gamtat hoih cih bang maw, ka nu thungen mi hi, ka pa in Pasian it a ci diam? Ahih kei leh bang, ka pan ka nu vuavua hi a ci diam maw? Pasian zong zahtak vet lo hi a ci diam? Cih khawng lungsim ah ngaihsut huai sa ing. Topan amah minthan nadingin hih tecite hong zatsak ta hen. Kei a beisa YouTube khawngah ka gen a zakha om kha ding in ah, zingsang lam siau a kei ka pai ciang tate ading thu ngen in ah, ka thunget dan bel tun zong gen theih loh pawlkhat nei in ah, ci ni in ah. A hiang tua ka nget lai lam siau a pai in ah, mi zong tua lam siau kipelh zihziah a pai pen thakhat a a zi ding bek uh ngen a paipai kei ve, tua kum 5 khawng a beisa hi ta. A neu a kipat a kingen bel hi. A hiang tua a kingen la paipai pen Pasian in na tute adingin ngen in ci e. Zi nei nai lo hi. Zi zong nei lo mai thei uh hi. Nungkum in hong nei uh in ah, a hiang tua lai in ah nei teitei ding hi cih nang zong om lo hi. A hiang na tute adingin ngen khol in. Mu mai thei, mu lo mai thei. Tute mel mu thei, mu lo thei. A hiang ngen khol ding hi mawk ei ve. Na thunget nang uh pen, en thu nak nget lo lawm lawm hi ciang a, tuni i kisap teng nangawn ngen zo lo a, kikoih to mang khin e. A hiang a piang nai lote adingin tampi kholsak khol le uh cin, a luah ding uh hamphatna maw? A luah ding uh hamphatna. Ute naute, nu gil sung panin Kha Siangtho tawh kidimsak in ci leng ut kei ve. A dang tawh kidim hen ci khang, Lai Siangtho sungah Pasian mizatte pen a nu gil sung mah panin Kha Siangtho tawh kidim hi. Tua tanin ah ei mah in thu ngen khol leng maw? Tuni-in ah i tate i maban a ding luahsuk hamphatna, na tute a mu dingin hong siam hen ci-in ah, tua ciang a tawpna minam thu gen e, Israel tungah nopna om ta hen ci e. Pasian om a, tua ciang mipa om a, a zi om a, tua ciangin a tate om a, tua ciang biakpiakna om a, maw, Jerusalem om a, Zion om a, tua ciangin tua hamphatna a kiluahsuk, pa tung pan, nu tung pan a kiluahsuk, hong paisuk, ut in ut kei leng a kiluah teitei, a hoih lam kiluah, a sia lam zong kiluah. Tua panin a tawpna minam Israel ah tawp hi. Zomite in ah a Zomi a hoih ding i deih leh hih lai-ah a bul pan kipan ding hi. A mong ah kipan thei lo hi. Zomi sung puah nuam i hih leh a tung pan a kipat ding hi. Hih lai-ah Pasian zong pasal hon, numei hon mah, Pasian a bia, a nungak lai tangval lai pek mah pan a Topa tua bang a kitenna siangtho tawh kiteng a, tate pattah ding bang a hong pattah uh a, tua tate pen khanna, khantohna a pha hong khangto a, biakpiakna a pate, a nute mah in tonpih a, Pasian hong zon khop uh ciangin, tuate innsung bek hi lo a, tua bang a zong innsung i vek a i hih tak ciang, ute naute, hih lai-ah Israel tungah nopna om ta hen kici pen en zong a mu ding hi hang. Na tate nang na hilh kei leh, a taktak a i kiangah sawt om pen hi. Sangsiaten nai bangzah hiam sung hong kepsak mah hi, a hiang a kem taktak pen ei kihi. Ei kiang mah Topa in ah, a sangsiaten a hilh ding bangtan hiam laipilna na hilh inteh. Sunday school ten nai khat sung khawng bek hong hilhsak in ah, tua a zong a phatuam lua hi. A hiang a hilh tam penpen ding ei kihi. Tuni takin ah Pa Pasian a lehlamin khat veivei na kihanciamin, i minam sung hoih nang ci-in ah, Zomi bup hoih nang ci khawngin, Zomi national gambup vai ding khawng i gengen pen hih lai-a a bul panpan leng, Pasian a bulphuh mipa hong om a, Pasian a bulphuh numei hong om a, tuate in ta hoih ta pha hong nei a, tua in ah suan le khak hong neih tak ciangin Pasian bia, biakna a nei innsungte hong hih ciangin, hih lai-ah i minam pen ama thu in Topa in hong dom lel ding hi. Amah Topa i dom toh tak ciangin aman zong ei hong dom hi. Ka thuzawhna ah ko khalama ka na ette uh Dr. Iben Wati kici in ah, Dimnunu pen Naga sungah zong Ao kicite hi in ah, amau unau, ei pau ci ni in ah, deih banga siam haksa sa mahmah in, amah siam mahmah hi in ah. Tua Ao sungah, Naga sungah Khristian a suak masa pen nam ahi ve ua tua Aote. In Nagaland ah ulian masa teng, Pasian in a laptoh masa teng, bang hanga cih leh Pasian a na mu masa uh ahih manin ah, tua kong gen nop tak pen, innkuan mah a maw, i vek a, Topa Pasian zong tangtang, Topa tung mah a kingato, Topa a pahtawi, Topa tawh a kikhawl hi dingin ah, tua Dr. Ben Wati in bang gen hiam cih leh, aman ah, sang ka kah lai-in ci, a thungetna hoih mahmah, tom mahmah. Topa hong domto in, Jesu a sang zaw a ka dop nading, ka domtoh nadingin ci ve man. Topa hong domto in, Jesu a sang zaw a ka dom nadingin. Lord, lift me up so that I will lift up Jesus higher. Ci maw? Jesu a sang zaw a ka dom nadingin kei hong domto in. Tuni-in ah Topa tua bang a domto innkuante, Topa a bel tangtang innkuante, Topa tawh kikholh nuam a sa innkuante ahi dingin Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Ute naute, worship team sam ni in ah, tuni tak amau no la hong teel un ka cih hi in, kei teel hi lo dingin ah, hong sakpih bangbang uh sa ni in ah, pawlkhatte mai-ah hong pai nuam na om uh a, ki-apna nei nuam, a thak a Topa mai-ah, i Friday nitak pana i neih hi in ah, a hang Topa mai-ah kei zong tuni tak a kammal panin gam luah ding, ka piak ding, challenge ngaih ngah ci ahi zong, tuate a mai-ah, hih a mai-ah ki-apna lim i neih nadingin ah thungetna nei khawm ding i hih manin ah, a tawpna i vek a i thunget tawpna pen, inntek siapa, Sia Mungpi amah, thupha piakna tan hong neihsak dingin ah amah sam ding hi hang. Liangvai kei a dingin, dan a khitui hong siang ta, nuamna vive tawm ta. Hong in, hong in a tel semsem leh, nuamna khitui hong luang, in hauhna sang manpha zaw.